Ҡоштар осорам. Ваҡ мәшәҡәт, ығы-зығы тамам, Бар эшемдән сыҡтым осона. Шуға күрә бөгөн таңдан алып, Күкрәгемдән ҡоштар осорам. Аҡлыҡ, хаҡлыҡ өсөн көрәшселәр, Тәү бүләгем һеҙгә, ҡарағыҙ, Ҡанаттарын ғорур ҡаға-ҡаға Күтәрелде күккә ҡарағош. Юлдағылар, һеҙгә ебәрәмен, Ел-дауылдар үтер торнаны. Сирлеләрем, кәкүк осорам һеҙгә, Оҙаҡ-оҙаҡ саҡыра торғанын. Сығып осто ярһыу бер һандуғас, Ғашиҡтарым, һеҙҙең өлөшкә Көткәндәргә аҡ күгәрсен килер, Яңы өмөт өҫтәп өмөткә. Хыялыйҙар, сая һәм йыуаштар, Бөтәгеҙгә тейер ҡошом бар. Ғәмһеҙҙәргә генә һис нәмә юҡ, Әйҙә улар ҡошһоҙ торһондар. Ваҡ мәшәҡәт, ығы-зығы тамам, Бар эшемдән сыҡтым осона. Шуға күрә һәр көн таңдан алып, Күкрәгемдән Ҡоштар осорам.